Уӕ хорз ӕрхӕмбӕстӕгтӕ! Эфир информацион рауагъд абон студийы Кокойты Анжела ӕмӕ базонгӕут абон нӕ республикӕ ӕрцӕугӕ цауты сӕйрагдӕр темӕтимӕ. Ӕнцонвадат уавӕртӕ арӕнхъахъхъӕнджытӕн ӕмӕ бынӕттон цӕрджытӕн Уистӕйы хъӕуы фӕндаджы хӕрзарӕзтады куыстытӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц. Ацы цаумӕ бирӕ азты ӕнхъӕлмӕ кастысты. Къуайсайы газификацийы сӕйраг куыстытӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц. Зындгонд факттӕ Абайты Васойы цардӕй ахуыргонды хӕдзар-музейы ацыд клуб Аполлон-ы уӕнгты фембӕлд. Хуссар Ирыстоны Знауыры районы Уистӕйы хъӕуы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ цӕуынц фӕндаджы сӕйраг хайыл йӕ дӕргъ у 4,5 километры. Куыстытӕ цӕуынц республикӕйы президент Гаглойты Аланы барамындмӕ гӕсгӕ. Абон бӕстӕйы сӕргълӕууӕг бабӕрӕг кодта куыстытӕ куыд конд цӕуынц, уый. Президент банысан кодта фӕндаджы ацы фадыджы нысаниуӕг куыд арӕнхъахъхъӕнджытӕн, афтӕ бынӕттон цӕрджытӕн дӕр. Коцты Заринӕ адарддӕр кӕндзӕн темӕ. Президент Гаглойты Алан бабӕрӕг кодта Знауыр районы Уистӕ фӕндаджы арӕзтад, кӕцы цӕуы Хуссар Ирыстоны паддзахадон ӕдасдзинады арӕнгӕрон постмӕ Хуссар Ирыстойнаг-гуырдзиаг арӕныл. Куыст райдыдтой дыууӕ къуыри размӕ ӕмӕ цыбыр рӕстӕгмӕ баконд ӕрцыд егъау куыст. Фӕтӕнӕй кодтой. Уже къуыри кусын чом ӕрмӕст мӕ фӕндаг. Параллельно ӕртӕ федтат основной фӕндаг дӕр арӕзт. Президент банысан кодта, раздӕр фӕндагыл цонг уӕзласӕн машинӕ дӕр зынтӕй кӕй цыдысты. Раст ахӕм хуызы уыд фӕндаг, цалынмӕ куыстытӕ нӕ райдыдтой, уӕдмӕ. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ хъӕуы цӕрджыты хъуыд цъыфы сӕрты хизын ӕмӕ стыр зындзинӕдтӕ ӕвзарын кодта пъосы кусджытӕн дӕр. Ваше поручение лӕвӕрд уыдис Мӕздӕг-Рочудиотчегӕн, уӕд ам стыр мӕнӕ вездеходтӕ кӕй фӕхонӕм большегрузинтӕ, къаммостӕ сисӕччис, уыдон дӕр цыдысты уӕззауӕй. Ноджы зымӕг ӕрбалӕууы, Ирмам афтӕмӕй куы ныууарыдаид мӕ афтӕмӕй куы фӕкъӕвдатӕ кӕна, уӕд постмӕ погранслужбӕйы военнослужащитӕ ивин нӕ ивынмӕ сӕ уисмена иннӕ. Мӕ фыдӕбон кодтой, уӕхӕдӕг дӕр ас фӕндагыл ссыдыстут ӕмӕ федтат, уой къӕвдаджы рарыди, уой цъыф у, фӕлӕ хъӕдыстӕм, горӕтастӕу, хъуымӕ цъыф уа. Фӕлӕ джы машинӕ бынтондӕр нӕ фыдӕбонӕй сгӕпп уӕлӕмӕ. Президент бахӕс кодта, цӕмӕй арӕнхъахъхъӕнджытӕн ӕмӕ Уисты хъӕуы цӕрджытӕн службӕ кӕнынӕн арӕзт ӕрцӕуа максималон ӕнцон уавӕртӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕджы хӕслӕвӕрды хӕс ӕрцыд цыбыр рӕстӕгмӕ. Ам ныридӕгӕн фӕуд кӕнынц фӕндаджы хӕрзарӕзтады куыстытӕ. Надо посмотреть, сколько нам этих понадобится столбов. Давайте посчитайте, посмотрите. Давай. Администрация поможет. Гаглойты Алан хӕслӕвӕрд радта, цӕмӕй фӕндаджы арӕзтад фӕуа цыбыр рӕстӕгмӕ. Уымӕй дарддӕр ма президенты хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ тагъд рӕстӕджы фӕндаджы сӕртӕ ӕвӕрд ӕрцӕудзысты нырыккон рухсгӕнӕн цӕджындзтӕ, кӕцытӕ зынгӕ фӕрогдӕр кӕндзысты цӕрджыты цардуавӕртӕ, уӕлдайдӕр та ӕхсӕвыгон. Цыбыр рӕстӕгмӕ мӕнӕ сӕ боныгъӕд баззад уеддӕмӕ кӕронмӕ ныннӕмджысты. Карьерис хъӕуы мидӕг ӕвзӕр карьерӕ исынч, уӕлейыл отсыпка кӕнынч. Дорога у нас стала намного лучше. И работа еще не закончилась. Пока, значит, будет позволять погода, надо, значит, отсыпку произвести. Нӕ службӕйӕн сӕ хъуыддаг фӕрӕвӕгдӕр уыди. Алчи уавӕртӕ дӕр арӕзт цӕуынц, мӕнӕ ерын нӕхи цӕстӕй федтам. Хӕдтулгӕтӕ ныридӕгӕн сӕрибарӕй цӕуынц ацы фӕндагыл, йӕхӕдӕг сбӕлвырд кодта президент Гаглойты Алан. Президентӕн радзырдтой паддзахадон арӕныл оперативон уавӕры фӕдыл дӕр. Йӕ балцы рӕстӕджы Гаглойты Алан фембӕлд паддзахадон ӕдасдзинады арӕнгӕрон службӕйы кусджытимӕ ӕмӕ сын базыдта сӕ службӕйы уавӕртӕ. О фӕлладыстут, ӕви фӕразӕм? Сейчас курджынӕй сӕ куыст кӕнынц, сӕ сӕрӕбынтӕ бирӕ. У нас нет единообразия. Да. Думаю, что это вопрос. Ӕмӕ ма абон паддзахады сӕргълӕууӕг аныхас кодта Уисты хъӕуы цӕрджытимӕ дӕр. Президентимӕ ныхасы рӕстӕджы хъӕуы цӕрджытӕ ӕрмӕст сӕ проблемӕтыл нӕ ӕрдзырдтой, фӕлӕ ма загътой бузныджы ныхӕстӕ дӕр, фӕндаг афтӕ тагъд кӕй сарӕзтой, уый тыххӕй. Коцты Зӕринӕ, Куыдзойты Азӕмӕт, Туаты Давид, информацион рауагъд абон. Президент Гаглойты Алан кусӕгон балцы уыд Къуыдаргомы. Ам цырд темптӕй цӕуынц газификацийы фӕдыл куыстытӕ. Ӕввахс рӕстӕджы газы хӕтӕл Наджрепайы хъӕуӕй уагъд ӕрцӕудзӕн горӕт Къуайсамӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг ма кусӕгон, йӕ кусӕгон балцы рӕстӕджы бабӕрӕг кодта Къуайсайы Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хъайтарты цырт дӕр, цыран кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц реставрацион куыстытӕ. Президент ма федта Эрцъо-Синагуры фӕндаджы асфальт ӕвӕрыны куыстытӕ дӕр. Бязырты Стелла кусӕгон балцы фӕстиуджытыл. Паддзахады сӕргълӕууӕг бабӕрӕг кодта бынӕттон цӕрджыты цард фӕхуыздӕр кӕнынмӕ здӕхт ахсджиагдӕр инфраструктурӕйы программӕтӕй иу, газификаци куыд цӕуы, уый. Президентӕн лӕмбынӕг радзырдтой проект куыд реализаци цӕуы, бавдыстой йын газификацийы процессы тыххӕй лӕмбынӕг хыгъдлӕвӕрд. Средний давление. Мене монанҷоша промежутоки, фале мо карун менасунам кашайне недодаччисте. Миавите хей менашасту мидерн некохтаю эйнтакка хавите хей. Куттарнай загуе менаврис кохорда морочисте. Каше каше ком кашердгине рочисте. Офт яурдан бой куттам жумай бокохчистам мене бой кенжисте. Юр шавҷени куттар юр шофт бачот койсама говжи бошеди. Мидам койсан гурат миахина. Специалисттӕ куыд радзырдтой, афтӕмӕй горӕтмӕ газы хӕтӕлтӕ бауадзыны процесс цӕуы графикмӕ гӕсгӕ. Аразын ӕй райдыдтой цалдӕр мӕйы размӕ, сӕйраг куыстытӕ ныридӕгӕн кӕронмӕ бахӕццӕ сты. Ӕввахс рӕстӕджы газы хӕтӕл Начърепайы хъӕуӕй уагъд ӕрцӕудзӕн горӕт Къуайсамӕ. Сум, уже продувкомаме Къуайсайы бахизӕнмӕ средний давление газ ис. Нишена ивылдарнен уишатта полностью уишатта мене ошеббенотиттен мене шönем хайдарнен ошеббеноттен ишдар гитцел хоматак хабартата хай фатурмус гитцел шидар Фидорлаут штрбуз шарам Офта юми федаберте кума койсома газ бахатча дарханам най хашу ударгул мода мурта уже шолозо дар гал малавунч масен иумӕ истыры мысын сӕвӕрдта фӕхуыздӕр. Газы хӕтӕлтӕ ӕвӕрд цӕуынц нырыккон стандарттӕм гӕсгӕ, пайда кӕнынц гъӕдджын ӕрмӕгӕй. Куыстыты рӕстӕджы лӕмбынӕг хынцыд ӕрцыдысты алы лыстӕг детальтӕ дӕр, уыимӕ хидты сӕрты хӕтӕлтӕ куыд ӕвӕрд ӕрцӕудзысты, уый дӕр. Газошидидорта. Мейогшинаве сумбуна. Hoftanen este menen értek a хид кодунам. Hoftanen itt usna gogajuna хид всайно хид hum tosha di khidan yittok fors. Hum ne di ushu возможно шама yittok fors шама не охтам yittok fors. Uchna idint ichniste mene ham kodunam takka ofta ut ujusama undar. Undar ujusma pedusman ivatkodtam. Sumbun всайно хиде ва тош дар джара реконструкция дар чеша модай шамай сабуно ундар сахкануй рой холуй севару сакус бокарми вастава бокарми. Нише нише наджиздара газопровод хи истешалшак костатак каруя дума. Горӕт Къуайса газификацигонд ӕрцӕудзӕн фыццаг хатт. Газы централон системӕ уагъд ӕрцӕудзӕн алкӕцы хӕдзармӕ дӕр. Ацы цаумӕ цӕрджытӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты дзӕвгар рӕстӕг. Бирӕты нырма дӕр нӕ уырны, сӕ хӕдзӕрттӕ тагъд рӕстӕджы ӕрдзон газӕй кӕй хъарм кӕндзысты ӕмӕ суг балхӕныны фарст ивгъуыды кӕй баззайдзӕн, уый. Алкӕй хӕжары размӕ дӕр бавӕрджини, ме забурӕй хӕжармӕ та алчидӕр йӕхӕдӕг баиу кӕнджи йӕ газы ссудджини, мӕхсӕвы фӕрсы сугы фыдӕбон ферох кӕнджысты куыд. Набун куд вофтиорочиста. Ныхасын даттын иннӕ зымӕг уӕ хӕжартты джейн газ судчысту джейн газ сугнол судчысту. Къуайсайы газификаци у ахсджиаг къахдзӕф, уый зынгӕ фӕхуыздӕр кӕндзӕн бынӕттон цӕрджыты царды уавӕртӕ. Гаглойты Алан банысан кодта, дарддӕр дӕр йӕ цӕст кӕй дардзӕн, проект куыд ӕххӕст цӕуы, уымӕ. Паддзахады сӕргълӕг ма кусӕгон балцы рӕстӕджы бабӕрӕг кодта Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты цырт дӕр, цыран кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц реставрацион куыстытӕ. Гаглойты Алан банысан кодта, уый хуымӕтӕджы реконструкци кӕй нӕу, фӕлӕ историон мысынад бахъахъхъӕнын ӕмӕ фидӕны фӕлтӕртӕн патриотизм гуырын кӕныны егъау нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм цау. Куыстытӕ кӕронмӕ бахӕццӕ уыдзысты цалдӕр бонмӕ. Бынӕттон лӕппутӕ архайын байдайынц. Нӕ косгӕзар. Уӕд алы хатт дӕр йӕ куыстыл бӕрӕг вӕййын байдайы. Алчидӕр ӕмбары, нӕхицӕн аразӕм уый. Мемӕ разы нӕ дӕ? Ирын ӕз Ленингоры районы фӕзылдтӕн, Знауыры районы, Цхинвальский районы дӕр. Мӕнӕ ам дӕр алы ран дӕр бӕрӕг у, бынӕттон лӕппуты къух кӕм байвӕрзын байдайы, уым йӕ вӕрд дӕр ӕндӕрхуызӕн вӕййын байдайы. Так что стыр бузныг иуылдӕр. Нӕуи дӕр иумиаг хъуыддаг у, алчидӕр ӕмбары. Президент ма бабӕрӕг кодта Эрцъо-Синагуры фӕндаджы асфальт ӕвӕрыны куыстытӕ дӕр. Райдианы проект ӕмӕ сметӕмӕ гӕсгӕ фӕндаджы ӕнӕхъӕн периметрыл фӕнд кодтой бетонӕй плитӕтӕ сӕвӕрын, фӕлӕ хаст ӕрцыд уынаффӕ, цӕмӕй сӕ ныууадзой ӕрмӕстдӕр фӕндаджы тӕссаг фадгуытыл. Сметӕ ма цы плитӕтӕ баззад, уыдон ист ӕрцӕуой ӕмӕ уыдон бӕсты сӕвӕрой асфальт. Фӕнды дзӕбӕхӕй ма басӕттӕ кӕной, уӕддӕр иу зымӕгы фаг, дыууӕ зымӕгы фаг мӕсты уӕддӕр фехӕлын байдайы. Фӕлӕ уыцы фӕрӕзтӕм гӕсгӕ уӕхӕдӕг ыл рашыды сутерын, уӕлӕ кӕйонг асфальт уый федтат, ам та уӕлӕ мӕ у хӕрд, асфальт уырдыгы наразын байдайын. Чумӕ гӕсгӕ ныччыдысты мӕ уӕртӕ хъӕуӕн йӕ райдианӕй хӕрдырдӕм райдыдтой асфальт кӕнын. Боныгъӕд кӕйонг бауаза, хӕуийонг асфальт кӕнджысты, мӕстӕй дарддӕр кӕсджыстӕм мӕ та, куыд амона нӕ боныгъӕд, афтӕ фыдӕбон кӕнджыстӕм, ма аразджыстӕм. Балцы кӕрон Гаглойты Алан ӕвӕрццаг аргъ скодта Къуыдаргомы ӕмӕ Синагуры хъӕуы ӕппӕт цӕугӕ куыстытӕн, бахахх кодта сӕ ахадындзинад районы рӕзтӕн. Президент ма банысан кодта, газификацийы хӕс кӕй цӕуы ӕнӕбюджетон фӕрӕзтӕй. Хосы хъуыддаджы мидӕг иу сом дӕр нӕдӕр нӕхи республикӕйы бюджет ӕхсӕ ис, нӕдӕр джы инвестиционный программӕйы ӕхсатӕ ис. Куы мбӕлдыстӕм Къуайсы адӕмимӕ, уӕд уӕд ныхасгонд уыдис ӕмӕ сын уым загътон, бафыдӕбон кӕнджыстӕм, ссарджыстӕм фӕрӕзтӕ ӕмӕ Къуайсамӕ газ бауазджыстӕм. Къуайсамӕ газ уже уагъд у. Херым ма нын баззадис мидӕгӕй ауазын Къуайсайы. Ӕмӕ йӕ хъуыды кӕнджыстут Хуыгаты Радиславӕн Ухсагат ноджыдӕр Уӕрӕсейы Федерацийы хъайтары ном куы дӕттой, уӕд ӕрсыди Уӕрӕсейы президенты администрацийы фыццаг хӕдивӕг Сергей Киренко ӕмӕ хевӕд ссыдыстӕм Къуайсамӕ Хуыгаты лӕппуйӕн сысырд арызт ӕрсыд, ӕй дӕр федтам. Ӕмӕ йын уым нӕ хъуыдытӕ куы загътам, ахӕм мӕнӕм ахӕм хъуыды, уӕд Сергей Киренко дӕр афтӕ ахӕм хъуыддаджытӕ куы фехъусын байдайӕм, уӕд нын вӕййын байдайы ӕхсызгон. Гойтма исчи йӕ райгуырӕн бӕстӕйы фыдӕбон кӕны, гойтма хорз хъуыддӕгтӕ аразут ӕмӕ, дам, мах дӕр а фарсмӕ лӕууӕм. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта цӕрджытӕн ӕнцонвадат уавӕртӕ саразыны ахсджиагдзинад ӕмӕ банысан кодта командӕйы иумиаг куыст. Биазырты Стелла, Гуыззыттаты Сӕрмӕт, Коцты Аида, Тадтаты Оксана, информацион рауагъдабон. Хуссар Ирыстоны паддзахадон автоинспекци сиды шофыртӕм, кӕцытӕн ис уӕрӕсейаг ӕмбӕстагад, цӕмӕй 2026 азы фыццӕгӕм апрельмӕ баивой сӕ машинӕ скъӕрыны национ бардӕттӕг гӕххӕттытӕ уӕрӕсейӕгтыл фӕхуымӕтӕгдӕргонд процедурӕйӕ спайда кӕнгӕ, ӕнӕ экзаментӕ ӕмӕ медицинон басгӕрстӕй. Фидӕн аз фыццӕгӕм апрелӕй ирон бардӕттӕг гӕххӕттытӕ Уӕрӕсейы Федерацийы территорийыл нал кусдзысты. Радон хатт та паддзахадон автоинспекци курӕг у не мбӕстӕгтӕй, цӕмӕй дарддӕр афоныл райсой сӕ машинӕ скъӕрыны фӕдыл бардӕттӕг гӕххӕттытӕ, ома праватӕ. Афтӕ ма мӕ фӕнды банысан кӕнын уый дӕр, ӕмӕ кӕмӕн дарддӕр йӕ праватӕ сты цӕттӕ, уыдон сӕ рахӕссой бынатӕй. Машинӕ скъӕрыны фӕдыл бардӕттӕг гӕххӕттытӕ сцӕттӕ вӕййынц 5 боны мгъуыдмӕ. Ног ахуыры азы райдианмӕ фӕнд кӕнынц горӕт Цхинвалы дыккаг астӕуккаг скъолайы ног бӕстыхай байгом кӕнын. Ам ахуырадон процесс ауадзынӕн арӕзт ӕрцӕудзысты ӕппӕт уавӕртӕ дӕр нырыккон домӕнтӕ ӕмӕ стандарттӕм гӕсгӕ. Кусджытӕ хӕст кӕнынц мидӕггагон куыстытӕ, афтӕ ма аив кӕнынц агъуысты ӕддаг хуыз. Скъола арӕзт цӕуы инвестицион программӕйы фӕлгӕтты зӕронд аварион бӕстыхайы бынаты. Арӕзтад райдыдтой ивгъуыд аз. Цыппаруӕладзыгон бӕстыхай иумиаг фӕзуат у 4000 квадратон метрӕй чысыл фылдӕр, Чертхъоты Регина бӕстондӕрӕй. Кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны нысаниуӕгджындӕр социалон объекттӕй иуы арӕзтад. Цхинвалы рагондӕр скъолатӕй иу, дыккӕгӕм скъолайы ног бӕстыхай аразджытӕ фесты агъуыст ӕмбӕрзӕн куыстытӕ. Уӕлхӕдзары ма баззад сӕрмагонд ӕдасдзинады ӕмбонд сӕвӕрын. Архайынц ма мидӕггагон куыстытыл. Фӕуд кӕны ӕмӕ ацы аз бакуыстам, бирӕ куыст бакодтам второй скъолайыл. Сарӕзтам не здание, кълодкӕн систам нӕхъӕнӕй, бетоны куыстытӕ фестӕм иууылдӕр. Мидӕгӕй ма аразӕм штукатурка, фӕсинӕн уый дӕр уже цыппӕрӕм этаж дӕр фестӕм. Параллельно аразӕм сантехника, фӕфӕуи дӕр, электрика фӕси уже полностью, здание нӕхъӕнӕй у электрифицированный. Дыккӕгӕм астӕуккаг скъолайы ног бӕстыхай арӕзтад цӕуы рӕвдз темптӕй, ӕппӕт стандарттӕ ӕмӕ технологитӕ ӕххӕстгӕнгӕйӕ. Фесты къултӕ ахурыны, ӕртыккаг ӕмӕ цыппӕрӕм уӕладзгуыты астӕрдты ӕмӕ кафель кӕныны куыстытӕ. Тагъд рӕстӕджы райдайдзысты хъармгӕнӕн хызӕгтӕ ӕвӕрын. Ерын архайӕм тепла трассатыл мидӕгӕй отопление цӕмӕй саразӕм. Хъуыддагыл ма архайӕм. Мӕнӕ на днях мӕм шауы к концу месяца сам вентиляция хъуамӕ ӕрцӕуой аразынмӕ уже. Уыдон дӕр, я думаю, вот к концу месяца лишь объем сыхгӕнджытӕм уыдонӕй дӕр. Босыкты Олегы ныхӕстӕм гӕсгӕ арӕзтады кусынц 25 адӕймаджы ӕмӕ профилон техникӕйы ӕртӕ иуӕджы. Уый фаг у куыстытӕ кӕнынӕн. Ӕппӕт ӕрмӕг дӕр ӕлхӕд цӕуы развӕлгъау. Манын баззади стеклянный манын хъӕуы алюминиевый профильтӕ нын сты, пластиковыйтӕ сӕвӕрдтам уже, фӕлӕ манын стыр витражный ӕвджытӕ ис, уыдон дӕр нын зӕджыхъӕй хъуымӕ ссӕуой, гъемӕ сӕм кӕсӕм. Я думаю, к концу месяца уыдон дӕр сӕвӕрдзыстӕм. Отопление ратдзыстӕм временный уал цӕмӕй кусӕм мидӕгӕй. Сыгъдӕг куыстытӕ кӕнӕм мидӕгӕй. Кафель дӕр фӕуд кӕнӕм уже подвал, первый этаж, второй этаж райдыдтам. Дыууӕ этажы ма ноджы баззадис, санузелтӕ кафель кӕнӕм. Бирӕ азты дӕргъы зӕронд ахуырадон бӕстыхай уыд ӕдзӕллаг уавӕры. Арӕзт ӕрцыд мифарасады 34-ӕм азы ӕмӕ баййӕфта зӕххон куыст ӕмӕ зынгсирвӕзт дӕр. Ахуырадон уагдоны дирекци бахатыд президент Гаглойты Аланмӕ, цӕмӕй проблемӕ скъуыддзаггонд ӕрцӕуа. Арӕзтады министрадӕн бахӕсгонд ӕрцыд, цӕмӕй бӕстыхай арӕзтадмӕ ӕвӕстиатӕй ӕрывналой. Скъола уыдзӕн цыппар уӕладзыджы, уыдзӕн дзы 16 ӕмӕ цыппар уӕлӕмхас къласы. Ӕрмадзтӕ, хореографион зал, шахматты кабинет ӕмӕ библиотекӕ. Бӕстыхай арӕзт у 440 сывӕллонӕн. Черткъуты Регина, Коцты Рауль, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. 29 ноябры Тимирязевы номыл центры байгом ӕхсӕнадӕмон форум ветеринарон ӕдасдзинад уагъд ӕрцыд Уӕрӕсейы хъӕуы хӕдзарады министрады хъӕппӕрисӕй. Мадзалы хайад истой алы ӕмӕ алы бӕстӕты минӕвӕрттӕ, се хсӕн нӕ республикӕйы делегаци дӕр. Форумы уӕрӕх программӕйы дзырд цыд ветеринарон къабазы нырыккон фарстытыл. Форумы куысты сӕйрагдӕр ӕнтыстытыл радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Цоциты Фатимӕ. Хуссар Ирыстоны хъӕуы хӕдзарады министрады ветеринарон ӕмӕ фосдарды хайады сӕргълӕууӕг Тедеты Ацӕмӕз хайад райста фыццаг ӕхсӕнадӕмон форум ветеринарон ӕдасдзинады. Форум ауагътой Уӕрӕсейы хъӕуы хӕдзарады министрад Россельхознадзоримӕ иумӕ Тимирязевы номыл центры. Мадзал уагъд цыд 26-ӕмӕ 29 ноябрмӕ Мӕскуыйы. Хайад систой Уӕрӕсейы алы горӕтты ӕмӕ фӕсарӕйнаг минӕвӕрттӕ дӕр. Уыдис уым нӕ коллегатимӕ, уый размӕ дӕр сӕ зыдтон Краснодарӕй, Севастополӕй, Зӕджыхъӕуӕй, Адыгея, ноджы ма афтӕ ӕввахс чи ис Северный Кавказы ветслужбӕ уыдонимӕ. Уый ӕмаджы участвовать кодтой иннӕ бӕстӕтӕй, ахӕмтӕй Казахстан, Афганистан, Киргизия, Белоруссия, ну афтӕ бирӕ уыдис делегацитӕ. Уыдис Уӕрӕсе ветеринарон препараттӕ чи аразы, ӕвсы организациты хистӕртӕ, уыдонимӕ дӕр базонгӕ стӕм центр ветеринарии. Тедеты Ацӕмӕз куыд банысан кодта, афтӕмӕй форумы программӕ дзырд цыд ветеринарон къабазы ахсджиаг фадгуытыл, нырыккон технологитӕ баххӕст кӕныныл, контролон системӕтӕ фӕхуыздӕр кӕныныл ӕмӕ арӕнгӕрон тӕссагдзинӕдты ныхмӕ тох кӕныны фӕдыл мадзӕлттӕ райсыныл. Форумы дӕр тынг ахсджиаг ныхӕстӕ фӕкодтой, цӕмӕй продукция сӕвы ӕрмӕст уырысы нӕ, фӕлӕ мидӕмӕ дӕр уыдон цӕмӕй адӕм ма тӕрсой ӕмӕ сӕ пайда кӕной. Уый ӕмӕ мӕнӕ биопрепаратты тыххӕй, куыд ӕй зонут, афтӕмӕй алцыдӕр размӕ сӕмӕ мах дӕр хъуамӕ размӕ сӕмӕ ныхас уыдис, что нӕ препараттӕ фӕзынди, кӕцы уже исты проверенныймӕ надеемся, что мах дӕр исты хӕццӕ кӕнджысты. Махӕн дӕр фенчондӕр уыдзӕн, цӕмӕй уже надӕмсы хӕрынч базарты, магазинты хӕрынч уыдон, цӕмӕй уже ӕдасӕй хӕрын сӕ сывӕллӕттӕ. Сӕйрагдӕр мадзӕлттӕй иу уыд пленарон бон. Хайад дзы райстой Уӕрӕсейы хъӕуы хӕдзарады министр Оксана Лутф, форумы хайадисӕг паддзахӕдты хъӕууон хӕдзарады ведомствӕты разамонджытӕ, дунеон организациты минӕвӕрттӕ. Тынг ахсджиаг вопростӕ систа именно границаты Уырысӕй ӕмӕ сӕ безопасныйӕ кӕимӕ сотрудничать кӕны уырыс, мах дӕр уыдон бахауӕм, конечно. Хъӕуы хӕзуатмӕ чидӕриддӕр хауд, уый кой кодтой, уже Россельхознадзор в основном кусы, ӕмӕ сыласы, ӕмӕ сыласы хауд. Россельхознадзор хистӕр дӕр выступать кодта, уый дӕр фӕкой кодта, что азы-азмӕ хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕны безопасный продукция. Тедеты Ацӕмӕзы ныхӕстӕм гӕсгӕ ма уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ уагъд цыд фембӕлдтытӕ ӕмӕ сӕ цӕттӕдзинад равдыстой цыфӕнды фарстытӕ аскъуыддзаг кӕныны фӕдыл. Кокойты Анжела, Цоциты Фатима, Туаты Давид, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд абон. Абайты Васо юбилейон азы цытӕн бацӕттӕ кодтой бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ сӕрмагонд пъланмӕ гӕсгӕ. Зынгӕ ахуыргонд Абайты Васойы хӕдзар-музей уыд клуб «Аполлон-ы» уӕнгты ӕмбырд. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ радзырдтой, сӕ мысинӕгтӕ клубы цы азтӕ арвыстой, уыдон тыххӕй. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ Васойы мысыдысты куыд диссаджы ахуыргонд нӕ, фӕлӕ ма куыд Аполлоны кадджын уӕнг дӕр. Абон махӕн стыр бон. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алы адӕммӕ дӕр ис сӕхи хъайтартӕ. Фӕлӕ Ирон ӕвзагӕн чи балӕггад кодта, уыдоны хсӕн дыууӕ номы Стивен Сталио, Къоста ӕмӕ Абайты Васойы. Цхинвалы Абайты Васойы хӕдзар-музейы уагъд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты клуб «Аполлон-ы» уӕнгты рабадт. Фембӕлды снысан кодтой зынгӕ ахуыргонд иранист, профессор ӕмӕ клубы кадджын уӕнг Абайты Васо Иваны фырты райгуырдыл 125 азы сыхӕсты бонмӕ. Фембӕлд ӕрӕмбырд кодта паддзахадон университеты студентты ӕмӕ ахуыргӕнджыты, Аполлоны клубы уӕнгты, ныры архайджыты, кадджын уӕнгты ӕмӕ клубы ветеранты. Ӕмбырды кадджын уазӕг уыд номдзыд ахуыргонды стыр хӕлар ӕмӕ ахуыргӕнинаг, йӕ куыстыты рауадзӕг профессор Битарты Зоя. Абайты Васойы хӕдзар-музейы директор Остъаты Мадина дӕр у Аполлоны ветеран. Уый уазджытӕн загъта гасцу ӕмӕ радзырдта клубы цы рӕстӕг архайдта, уый фӕдыл мысинӕгтӕ. Была тоже активной участницей. Я благодаря именно Тамаре Николаевне еще и побывала в походе, Зоя Александровна. Я не соглашалась, конечно, потому что мне в горы идти очень сложно, наоборот, спускаться мне этот, комфортнее. Но мне тогда Тамара Николаевна говорила, что, мол, наоборот, говорит, спускаться тяжело. Да. Мадзалы организатортӕ уыдысты Абайты Васойы музейы ӕмӕ клуб «Аполлон»-ы разамынад. Фембӕлды амонӕг студентон советы сӕрдар Къӕбулты Алан банысан кодта, Абайты Васо кӕй уыд клубы кадджын уӕнг. «Аполлон»-ы скондмӕ бацыд 1985 азы. Уымӕ гӕсгӕ афӕдзы фӕстӕ клубы уӕнгтӕ ацыдысты ахуыргонды райгуырӕн хъӕу Къобы уылты. Организатортӕ равдыстой ахуыргонды царды цымыдисон факттӕ. Бакастысты йӕ номыл фыст ӕмдзӕвгӕтӕ, зонад ӕмӕ культурӕйы зындгонд архайджыты цитатӕтӕ. Стыр ахуыргондимӕ куыд базонгӕ, стӕй сӕ ӕмкуысты рӕстӕджы цымыдисон цауты фӕдыл радзырдта профессор Битарты Зоя ӕмӕ дзуаппытӕ радта студентты фарстытӕн. Мӕ бирӕ фӕныхас кодта, систа темӕ белочка конфеттӕ, ӕмӕ дзы иу систон. Абон дӕр мын у вӕрд. Это мне талисман. Ахӕм исты стыр хъуыддаджы тыххӕй искӕдӕм куы фӕлмӕ хӕссын иууылдӕр. Университеты студенттӕн алы хатт дӕр ахӕм исты куы фӕуадзӕм, уӕд сын балхӕнын. Нӕмӕнгӕй дӕр алы хатт дӕр ацы белочка конфет уымӕн мӕ хаумӕ мах дзурӕм, Васойы ном мысӕм, ӕмӕ иугӕр уый уарзта ацы конфеттӕ, уӕд ын ӕвӕццӕгӕн уыцы бӕсты ӕхсызгон уыдзӕни. Ӕвзонг фӕсивӕд йӕ кой кӕй кӕнынц, ӕмӕ ма уый цы уарзта, ахӕм хӕринаг дӕр, ома хӕринаг дӕр фӕлладджинаг. Аполлонӕгтӕ ма равдыстой Абайты Васойы интервью ӕскъуыддзаг, кӕцыйы уый ӕрныхас кодта йӕ биографийыл ӕмӕ йӕ академион фӕндаг куыд райдыдта, ууыл. Иртӕлмӕнтӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕн сывзӕрын кодта Хетӕгкаты Къостайы басни «Халон ӕмӕ рувас» Абайты Васойы аив бакасты. Уӕддӕр рувас кӕцӕйдӕр рауад. Уайтагъддӕр Минас йӕ былтыл ауад. Цӕстӕндӕгъд цыхтыл, йӕ къахылхтыл дӕрдтыл ӕрзилы, йӕ къоти тилы. Афтӕ ма азӕлыд Абайты Васойы уарзондӕр Антоны зарӕг. Тыбылты Эльвира, Коцты Рауль, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Луганскы футболон команда «Заря» рамбылдта ӕмцӕдисон кубок. «Заря» фембӕлд «Шахтер» Донецкимӕ. Ӕмцӕдисон кубокы финалы регулярон период фӕцис дыууӕ-дыууӕ хыгъдӕй. Луганскы команда ӕнтыстджынӕй уыд пеналти кӕнынӕй. Луганскы командӕйы сӕйраг тренер Александр Мулдаров у Хуссар Ирыстонӕй рацӕугӕ. Командӕйы сконды хъазы не мбӕстаг Наниты Роберт дӕр. Алкӕмӕн дӕр ноджы стыр бузныг сты, тыхстыстут. Мӕ хуыцауы фарсмӕ дӕлсбадтат хорзӕхсыдимӕ рамбылдтат, дарддӕр нӕ куыстгӕнджытӕ. Бирӕ дыл болит кӕнын чи Цхинвалы? Ӕмӕ ныр та базонгӕ у, цавӕр боныхъӕд нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы райсомӕй суткӕйы дӕргъы. Райсом республикӕйы уыдзӕн ивгасӕст. Къуайсайы бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 0, уардзӕн къӕвда митхӕццӕ. Дзауы районы бонӕй уыдзӕн 4 градусы, ӕхсӕвы 2, уардзӕн къӕвда митхӕццӕ. Знауыры районы бонӕй 6 градусы, ӕхсӕвы та 3, рауардзӕн чысыл къӕвда. Ленингоры та бонӕй уыдзӕн 6 градусы, ӕхсӕвы 2 уыдзӕн асӕст, рауардзӕн чысыл къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та бонӕй уыдзӕн 6 градусы, ӕхсӕвы 3, рауардзӕн чысыл къӕвда. Сымах кастыстут информацион рауагъд абон. Мӕ студийы уыд Кокойты Анжела. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы, цӕмӕй алы бон дӕр хъусат хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.